إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit tou eloz pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so lord, selwi ki par so dekre Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou dan meyer form, e li finn anvway nou lor sa later la, afin ki nou fer so ibada, e afin ki nou viv dapre so Lislam. Lavi lor sa later la, frer, ser ki ena iman, ena plizier etap. Sak dimoun, li pas par plizier etap, depi ti bebe, answit li ariv enn sertenn moman, answit li pas so ladolesans, answit li vinn enn zenn adilt, answit ziska ki li ariv enn laz kot vieyes trap li, e answit li gagn lamor avek Allah subhanahu wa ta'ala. Napena dout, frer, ser ki ena iman, enn mizilman, kan li reflesi lor sa bann etap de lavi la, e li pou trouve enn sertenn moman de so lavi kot li for, li ena kouraz, li ena konviksion, e li kapav fer sertenn bann ibada, plis ki kan li pou trouve li ariv enn sertenn moman de so lavi. Sa letap ki nou apel enn zoli letap dan lavi d'enn dimoun, se enn moman kot li santi limem li ena kouraz, li ena lafors, e li ena dezir pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Kone, frer, ser ki ena iman, ena enn moman dan lavi kot nou apel noumem enn zenn, enn zenes, lavi zenes, kot sa moman la, li ranpli avek kouraz, li ranpli avek devosion, e li ranpli avek lanbision pou fer sertenn kiksoz pou din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, "الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة." Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre zot depi enn leta de febles, vedir enn ti bebe, answit finn donn zot lafors apre lafebles, vedir enn moman kot zot zenn, ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. E answit li finn donn zot apre sa lafors la, enn febles ek seve blan. ويخلق ما يشاء, Allah Rabbul Alamin, li kre seki li oule, وهو العليم القدير, e Allah Rabbul Alamin, se limem le koneser e limem le Tout-Puissant. Kone, frer, ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala isi, li pe kalifie sa moman kot enn dimoun li dan so full zenes oubien li ankor zenn, enn dimoun kot li ena kouraz, li ena lafors. Alor, kone, frer, ser ki ena iman, si enn dimoun li reflesi, enn mizilman li reflesi, kone ki dan sa moman la mem ki li bizin fer maximum ibada pou rapros avek Allah Rabbul Alamin. Enn zenn dan Lislam, li pa parey kouma enn zenn parmi bann koufar. Enn zenn, so fason panse, enn mizilman, e enn zenn kafir, so fason panse, li pa kapav parey. Lanbision ki enn zenn mousalman ena, li pa kapav parey kouma enn zenes kafir, so lanbision ki li ena. Zefor ki enn mizilman li bizin fer dan so zenes, li pa parey kouma sa zenes koufar ki pe fini sa zenes la, li pe fini so lafors, li pe fini so letan dan haram oubien dan ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Kone frer, ser ki ena iman, lefe ki dan enn moman de zenes, dan enn moman kot nou for, se enn faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki sitan sa faver la li imans de lapar d'Allah Rabbul Alamin, ki nou ena kont pou al rande avek sa zenes ki nou finn pase la. Sak zenn, ninport ki sa, enn zenn dan Lislam, se pa neseserman 15, 16 an, me enn zenn dan Lislam, se enn ki santi li for, li santi limem, li pe kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin. Li, vedir, li ena sertenn bann lanbision, avan ki li tom malad, avan ki ariv sertenn bann moman dan so lavi. Alor, tan ki nou ankor zenn, frer, ser ki ena iman, tan ki nou ena sa lafors, nou ena sa konviksion la, nou ankor et konsidere kom enn zenn dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey bann zenes, li pe dir, "Ightanim khamsan qabla khams", profite de sink kiksoz avan larive de sink kiksoz. Parmi ladan, "Shababaka qabla haramik", profit de to zenes avan ki vie laz tous twa. "Wa sihhataka qabla saqamik", profit de to lasante avan ki maladi tous twa. "Wa ghinaka qabla faqrik", profit de to rises avan to povrete. "Wa faraghaka qabla shughlik", e profit de to letan lib avan ki to et preokipe par kiksoz. "Wa hayataka qabla mawtik", e profit de to lavi avan to lamor. Frer, ser ki ena iman, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey nou pou profite avek nou zenes avan ki nou rant dan laz. Napa ena dout lor la, parski lafors e dinamis ki trouv alinteryer d'enn zenn, li pa parey kouma lafors e dinamis ki trouv dan linteryer d'enn dimoun ki mwin zenn. E alor, prodiktivite d'enn zenn, li pa parey kouma prodiktivite d'enn selwi ki finn ariv enn sertenn moman de so lavi. Alor, kone frer, ser ki ena iman, kone, o twa zenn, la se enn moman pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. La se enn moman pou vinn enn meyer mizilman, parski dan sa moman la mem, dan sa laz la mem, si enn dimoun li pankor dres limem, li pankor vinn enn meyer mousalman, oubien kouma nou dir, li pe pous traver, alor pou ariv enn sertenn moman de so lavi, kot li pou anvi drese, li pa pou kapav, parski kouma nou dir dan langaz kreol, kan enn pie finn pous traver, difisil pou fer sa pie la vinn drwat. Alor, kone frer, ser ki ena iman, ninport kisannla ki ankor zenn, li ena sa lafors la dan limem, li ena sa dinamism la dan limem, profit de sa lokazion la, profit de sa lokazion la pou ador Allah, profit de sa lokazion la pou fer khidmat din Allah Rabbul Alamin, profit de sa lokazion la pou ador Allah Rabbul Alamin kouma bizin, parski kone frer, ser ki ena iman, kantite dimoun, kantite dimoun finn ariv enn sertenn moman de so lavi, li anvi ador Allah, li anvi marse pou vinn dan masjid, li anvi fer sejda pou Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi fer swalat ansam an jamaat, li anvi leve pou fer qiyamul layl, me selman lefe ki la so lasante pa bon, oubien lefe ki li finn touse par sertenn maladi, oubien lefe ki so lekor mem napa pe permet li, li pa pe kapav fer sa bann ibadat la. Alor, o twa zenn, to ankor pe gagn letan, to ankor pe gagn kouraz, to ankor ena sa dinamis la dan twa antan ki enn mizilman, ador Allah Rabbul Alamin. Napa deles lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Napa deles ador Allah Rabbul Alamin. Parski kone frer, ser ki ena iman, kan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir profit de to zenes avan to vie laz, vedir profit de sa moman la, enn moman kot to ena bann letan lib, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, profit de to letan lib avan ki to et preokipe par kiksoz, kan to pou ariv enn sertenn moman de to lavi, kot to pou ena responsabilite, madam, zanfan, travay, sa moman la pou ador Allah Rabbul Alamin, ena fwa pou bizin triye. Sa moman lib ki to ena aster la la, enn moman lib pou ador Allah, enn moman lib pou lir Koran, enn moman lib pou aprann Koran par ker, enn moman lib pou aprann din Allah Rabbul Alamin. Kan ariv enn sertenn moman dan lavi, frer, ser ki ena iman, li nepli parey. Alor, o twa zenn, o twa antan ki enn zenes de sa oummat la, profit de sa lokazion la, parski sak segonn ki pe pase dan to lavi, li pa pou retourn ankor. Sak moman ki pe ale dan nou lavi, li pa pou retourn ankor. Mem ninport kisannla, nou konsian de sa realite la. Pran depi gramatin ziska aster la, sa bann moman la pa pou retourn ankor. Enn segonn pa pou retourne. Alor, antan ki enn mizilman, profit de sa moman la. Profit de sa bann letan lib ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou la. Enn madam dan so lakaz, profit de sa lokazion la pou ador Allah. Profit de sa bann moman la pou lir Koran. Profite pou vinn enn meyer madam. Profit de sa lokazion la pou aprann Koran par ker, pou aprann to din. Parski kone, frer, ser ki ena iman, ou twa ser, to lib dan enn serten moman dan lakaz, to pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa moman lib ki to finn gagne, apre to louvraz, apre tou bann responsabilite ki enn menaz ena, kan to'nn gagn sa moman lib la ki to finn fer, eski to finn fini sa dan din Allah, to finn fer zefor pou aprann din Allah Rabbul Alamin, oubien eski to finn fini sa, to finn preokip twa par kiksoz ki pa aport twa ni dibien, oubien ni ditor dan dunya oubien dan axirat? Alor, frer, ser ki ena iman, profit de sa lokazion la, profit de sa bann moman la, profit kan to ankor ena sa dinamis la dan twa, to pe gagn lokazion pou aprann din Allah, to pe gagn lokazion pou lir Koran, pou aprann Koran par ker. Alor, profit de sa moman la, o twa ser, e koumsa ankor, frer, ser ki ena iman. Kone ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey bann zenn de sa ummat la, e li pe montre valer ki enn zenn mousalman ena. Azordi zour, frer, ser ki ena iman, kan enn zenes mousalman, nou pe koz konsernan enn adolesan, dan kolez oubien dan primer oubien dan liniversite, kan li pe viv so din, li pe gard so labarb, li pe met so thawb, oubien sa tifi la, sa zenn fi la, li met so jilbab, parda, alor mem dan so prop fami, ena pou koumans kritik sa zenes la. Kapav so tiatia, kapav so mamou, kapav so bann kouzin, kouzinn, bann la pou met tas, e to'nn vinn maulana, e to'nn vinn kala. Kone, frer, ser ki ena iman, kan enn zenn mousalman, li pe prezerv limem, enn garson, li pe gard so labarb, enn garson, li pe abiy li konvenableman, kouma li pe met so thawb, li pa pe fer li inn, kouma bann la pe rod fer bann la inn, li pa pe met linz desire, li pa pe met jean plake, kan sa tifi la, li pe kouver limem pou prezerv li, afin ki demin, inshallah, se zis so mahram ki pou trouv li, sa bann komanter ki li gagne. Me kone, frer, ser ki ena iman, ninport kan to pe sibir lopresion de lapar de sertin bann dimoun, to pe sibir komanter de lapar de to prop fami, to pe sibir bann komanter negatif de lapar de to lantouraz, kone ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna rabbaka, sertennman to Rabb, la ya'jabu lish-shababi la sabwata lahu." Li dir, sertennman, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li emerveye, li kontan enn zenn ki pena okenn inklinasion ver le dezir, vedir pou komet enn pese. Allah Rabbul Alamin, frer, ser ki ena iman, li emerveye par sa zenn la. Kan sa zenes la, li pe prezerv limem, li pe prezerv so lekor, li pe prezerv so labous, li pe prezerv li kont haram. Allah Rabbul Alamin pe emerveye avek enn zenn parey. Alor, a okenn moman, frer, ser ki ena iman, fode pa ou santi oumem, kouma dir, koupab, kan ou pa pe inn dan bann la zot plan, oubien pa pe santi oumem parey kouma bann la, kan bann la pe abiy enn sertin avek lindesans, e bann la pe expoz zot bote, kan twa to pe kouver tomem, to pe kasiet to bote lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, kone ki Allah Rabbul Alamin, frer, ser ki ena iman, li emerveye avek enn zanfan parey, li emerveye avek enn zenes parey, li emerveye avek enn ki pe prezerv limem. Alor pran labonn nouvel, frer, ser ki ena iman, pran labonn nouvel d'enn ki vremem finn fer so zefor pou napa et inkline dan haram, sirtou dan lepok ki nou pe viv. Lanvironnman dan lakel nou pe viv, tantasion ki ena andeor, ki li swa dan lekol, ki li swa dan kolez, ki li swa dan liniversite, ki li swa dan travay, tantasion la li for, haram la li a la porte de me, atraver enn portab azordi, enn dimoun fer pese, enn dimoun li kapav tom dan gambling, enn dimoun li kapav pe abiy haram, me enn zenes, frer, ser ki ena iman, ki li swa garson, ki li swa tifi, li pe prezerv limem, Allah Rabbul Alamin pe emerveye avek sa. Li meyer enn dimoun, li tann bann komanter negatif de lapar de bann ki napa pe kontan lakoz so labiyman, e Allah Rabbul Alamin pe emerveye par enn zenn parey. Alor, kone, frer, ser ki ena iman, sa se enn lankourazman ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn zenes de sa ummat la, napa dezespere, napa krwar to aryere, napa krwar dan bann parol ki bann la pe rod fer twa krwar, kan to pe gard labarb, to pa pou gagn tifi pou marye, kan to pe met jilbab, to pa pou gagn garson pou marye. Non, frer, ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe emerveye avek enn zenn parey, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ouver so semin. Allah Rabbul Alamin pou donn li seki meyer dan dunya e dan axira. E kone, frer, ser ki ena iman, faver Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz konsernan bann zenn, e kone enn zenes ki finn fini so zenes dan ador Allah Rabbul Alamin. Ki vedir sa parol la? Li finn fini so zenes dan ador Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa vedir ki enn zenes, li kit tou kitsoz, li asiz dan lakaz Allah Rabbul Alamin, non. Me enn zenn ki finn fer so zefor pou pratik so din. Li finn fer so zefor pou res lwin avek pese. Li finn fer so zefor, li kontan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa zenes la, frer, ser, ki ena iman, ot ki Allah Rabbul Alamin pe emerveye avek li lor sa dunya la, dan axirat, le zour de Qiyama, kan Allah Subhanahu wa Ta'ala pou relev tou bann dimoun. Kouma nou kone, pou ena enn premie soufleman di tronpet, kot Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou fini sa kreasion la net. Answit, pou ena enn deziem soufleman di tronpet, kot Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou rekre enn lot later, kot tou insan, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki finn viv lor sa later la, nou tou pou debout. E kan nou pou debout, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou kre enn lot soley. E sa soley la pou koste avek insan, enn distans apepre 1000 Hashimit, apepre, vedir 1200 met avek insan. Sa soley la, frer, ser, ki ena iman, sak dimoun, vedir an fonksion de bann pese ki zot finn komet, ena zot transpirasion pou vinn ziska kot zot zenou, ena ziska kot zot laans, ena ziska kot zot zorey, e ena mem ki pou nwaye dan sa transpirasion la. Me Allah Subhanahu wa Ta'ala, frer, ser, ki ena iman, li finn rezerv enn plas. Enn plas, parski sa zour la napa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz tronn Allah Subhanahu wa Ta'ala. E personn napa pou kapav bouze de so plas. Personn pa pou kapav dir, "Be ena lonbraz laba, nou ale," pa pou kapav. Allah Subhanahu wa Ta'ala, frer, ser, ki ena iman, li finn rezerv lonbraz tronn Allah Rabbul Alamin. Zour ki pa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz tronn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parmi ladan li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi." Enn zenes ki finn grandi dan ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enn zenn ki finn grandi, ki finn donn so zenes dan din Allah Rabbul Alamin. Linn aprann so din, linn aprann so Quran, li finn vinn enn meyer mousalman, li finn donn so lavi pou sa din la, li finn donn so zenes dan sa din la. Sa zenes la, frer, ser, ki ena iman, Allah Rabbul Alamin pe onor li sa zour. Sa zour kot pa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz tronn Allah Subhanahu wa Ta'ala, pou pran sa zenn la pou dir li, to'nn fini to zenes dan ador Allah, to'nn prezerv twa kont pese, to'nn prezerv twa kont haram, malgre bann komanter negatif, alor vini e vinn anba lonbraz tronn Allah Subhanahu wa Ta'ala, e vini e protez twa kont sa soley la. Alor frer ki ena iman e ser ki ena iman, nou finn fer sertenn bann erer dan nou lavi, me nou antan ki paran, fer zefor, fer nou bann zanfan grandi dan Lislam, donn zot lamour de din Allah Subhanahu wa Ta'ala, fer nou zanfan kontan Quran, fer nou bann zenes kontan lakaz Allah Subhanahu wa Ta'ala, prezerv zot kont pese ki ena andeor, prezerv zot kont fleo ki ena andeor. Andeor, frer, ser ki ena iman, nou konn realite ki pe pase lor sime, avek ladrog ki ena, avek sintetik ki pe propaze, avek dekadans moral ki ena, avek kantite pese ki enn dimoun kapav fer. Si la nou pa trap nou zanfan, si la nou pa trap nou bann zenes, me kone, frer, ser ki ena iman, li pou tro tar apre. Li pou tro tar, kan bann la pe nwaye dan sa fleo la, aster la mem, anvway nou lame, trap bann la, ris bann la, amenn bann la ver din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ankouraz bann la pou pratik din Allah Rabbul Alamin, parski kone, frer, ser ki ena iman, din Allah Subhanahu wa Ta'ala, se enn meyer din. Se enn din ki Allah Rabbul Alamin finn fer faver lor nou. Se enn din ki finn sov nou, ki pe vini pou sov nou kont lobskirite. Si la nou pa et proteze kont bann fitna ki ena andeor, si la nou pa fer zefor pou res lwin avek pese, si dan sa laz la, frer, ser ki ena iman, nou pa fer zefor pou aprann Quran, nou pa fer zefor pou viv nou Lislam, nou pa fer zefor pou vinn enn meyer mousalman, alor ki kan pou vinn apre, li pou vinn enn kiksoz ki pou bien difisil. Alor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem toultan, li finn konsey bann zenn, kot li dir, "Ya ma'shara ash-shabab, o twa zenes, man istata'a al-ba'a falyatazawwaj, selwi ki ena lemwayin, ki li marye, fa innahu aghaddu lil basar, parski sa li ed pou fer bes so regar." E sa, frer, ser ki ena iman, se konsey de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si to pa kapav, alor ki to gard roza, alor, o twa paran, kan to pe trouve to garson, to pe trouve to tifi finn ariv enn laz kot pe bizin marye zot, marye zot, parski sa se konsey de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Napa dir li ankor zenn, napa dir li pou al fer liniversite. liniversite, wi, ena sertin bann lavenir ki li bizin met an plas, me selman antan ki paran, si nou, nou pa donn sa soutien finansie, moral a nou bann zanfan, alor kisannla pou al ed zot? Napa les zot tom dan fleo, napa les zot tom dan pese. Alor antan ki paran, frer, ser ki ena iman, nou bizin vinn enn ki, kan nou pe trouve finn ariv sa moman la pou marye nou garson, pou marye nou tifi, alor nou bizin fer li, afin ki bann la demin napa al tom dan fitna, afin ki bann la demin napa al tom dan pese. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kone, frer, ser ki ena iman, dan listwar de Lislam, finn touzour ena bann dimoun ki finn debout pou defann din Allah subhanahu wa ta'ala. Pa toultan ki bann ki finn onor din Allah Rabbul Alamin, sete bann ki ti aze. Me mem bann zenes dan Lislam, bann la ena zot kontribision, de par zot zenn laz, pou lavansman de din Allah subhanahu wa ta'ala. Kone, frer, ser ki ena iman, enn zenes, so konpreansion ena fwa, li depas konpreansion d'enn ki pli aze. So fason konsevwar, so fason vwar sertin bann kiksoz, mem li ankor zenn, me de par lintelizans ki Allah Rabbul Alamin finn donn li, li kapav ena sertin bann vizion, li kapav pran sertin bann desizion, li kapav pran sertin bann responsabilite ki enn ki pli aze pa pou kapav fer. Pa neseserman enn ki responsab de sa oumma la, li oblize enn ki aze finn ariv 80, 70 bann ane. Kan nou get Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, frer, ser ki ena iman, li finn toultan donn bann zenn sertin bann responsabilite. Kifer? Premierman, lakoz zot lintelizans, lakoz zot lafors e lakoz zot devosion. Pa vedir ki nou pran ninport ki zenes, nou donn zot responsabilite dan masjid, non. Enn zenes ki finn prouv so devosion anver din Allah. Enn zenes ki serye dan din Allah Rabbul Alamin, donn li enn ti responsabilite dan lakaz Allah Rabbul Alamin, donn li enn kiksoz pou li fer, pou li kontrole kifer, parski kone ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem an prezans de Abu Bakr, an prezans de Omar, radiyallahu anhum, e nou konn bann la zot verti dan Lislam, mem bann la zot prezans, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti swazir Usama ibn Zaid kom amir d'enn larme, kan pe al fer lager kont bann koufar. Usama ibn Zaid, sa lepok la, li ti ena apepre 16 oubien 17 an. 16 oubien 17 an, li pe kontrol, li amir enn larme. E bann ki pe bizin pran lord avek li, ena Abu Bakr, Omar, Othman, Ali radiyallahu anhum. Vedir ti ena bann gran sahaba, bann ki finn lager ansam avek Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E nou konn zot valer. Personn pa kapav dir non, Omar sete pa enn gerye. Nou konn Omar radiyallahu anhu so kouraz. Ali radiyallahu anhu, nou konn zot kouraz. E bann lezot sahaba radiyallahu anhum, nou konn bann la zot devosion lor san de batay. Malgre tousala, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv enn kiksoz dan sa zenes la, li finn trouv so devosion, li finn trouv so sinserite. Alor, mem an prezans de bann gran sahaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pou sa expedision la, pou sa jihad la, seli ki pou komandan dan sa larme la, se Usama ibn Zaid. Akoz, me kone, frer, ser ki ena iman, apre lamor de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan larme la pe ale, Abu Bakr radiyallahu anhum, li fini vinn khalifa. Alor, sertin bann sahaba finn dir, "Ya Abu Bakr, Usama ibn Zaid, li ankor zenn, se li ki pou vinn amir de sa larme la." Abu Bakr radiyallahu anhu finn refize, li dir, "Non, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn swazir li, alor nou isi parey, nou pou so leadership pandan sa expedision la, parski Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn swazir li." Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir, "Ki to mama pe dir twa, o Ibn Khattab, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn li sa pos la, vedir komandan de sa larme la, e twa to pe ordonn mwa pou retir li." Alor, frer, ser ki ena iman, sa li montre nou ki enn zenn dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sertin parmi zot. Parmi ladan ena ankor Ibn Umar radiyallahu anhu. Ibn Umar, Se garson de Omar radiyallahu anhu. E li ti ena 14 an. Ti ena 14 an. E avan al fer jihad, bizin vinn donn non avek Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba. Alor li finn prezant limem. 14 an li ena. 14 an Ibn Omar ti ena, pe al jihad, pe al lager, pe al fer lager Uhud. Alor, 14 an, li vini, li dir, "Ya Rasoulallah, mo anvi partisip dan jihad." Mwa, 14 an, imazinn nou, azordi enn zenes 14 an, apart PlayStation, apart bann rezo sosio, apart football, apart sertin bann kiksoz ki bann koufar li fer li krwar ki samem ki ena lavansman ladan, li krwar ladan. Sa zenes la, frer, ser ki ena iman, 14 an li ena, li pe al donn so non pou ki ete? Pa pou al eskirsion, pa pou al mars-marse dan dezer, me pe donn so non pou al fer jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Omar radiyallahu anhu dir, zour lager de Uhud, mo finn prezant momem devan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E mo ti ena 14 an. Me Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn permet mwa pou partisip dan sa jihad la. Parski fer? Lakoz so zenn laz. Me sa pe montre nou, frer, ser ki ena iman, enn zenes 14 an, dan lepok de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lanbision se ki ete pou gagn Jannah avek Allah Rabbul Alamin. Pe anvi partisip dan jihad, dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir answit, lager de Khandak, mo ti et prezante devan li, e mo ti ena 15 an. Alor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn permet mwa. Donk sa li montre nou, frer, ser ki ena iman, enn zanfan 15 an, li pa et konsidere dan Lislam kom enn vorien. Enn zanfan 15 an dan Lislam, li et konsidere kom enn solda de Lislam. Ibn Omar radiyallahu anhu. Alor, se samem ki nou bizin konpran. Samem ki nou bizin servi nou lintelizans, nou bizin gete dan ki fason nou kapav ris nou bann zenes ver lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kiksoz nou kapav fer, afin ki nou anpes bann atom dan sertin bann fleo. Nou konn ravaz ki ena andeor, nou konn tantasion ki ena andeor, me la, eski nou pou kontign ferm laport masjid avek bann la? Antan ki enn mizilman, frer, ser ki ena iman, antan enn paran, antan enn responsab, antan enn profeser, nou bizin fer tou afin ki nou ris bann la ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Kone, frer, ser ki ena iman, Al-Hirmas ibn Ziyad, radiyallahu anhu, li ti ankor enn tipti garson, apepre 10 an, me li ti oule fer bay'a avek Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apepre 10 an, kone ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan finn vinn Medina, bann abitan de Medina finn fer bay'a avek li. Bay'a vedir pret alezans a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa nou fer li kan ena enn khilafa, kan ena enn amir. Lerla nou fer bay'a avek sa amir la, e bann la finn fer bay'a avek Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Hirmas ibn Ziyad, li dir, mo ti anvway mo lame ver Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor ki mo ti enn ti garson pou ki li fer mwa fer bay'a, me li pa finn fer mwa fer bay'a. Vedir sa li montre lanbision ki sa zenes la ti ena. Sa lanbision, lanvi ki sa zanfan la ti ena. Alor, frer, ser ki ena iman, li inportan. Li inportan pou nou ansegn nou bann zanfan, nou ansegn nou bann zenes. Sa se bann la bann vre ero dan Lislam. Se bann la ki bizin pran kom model. Pa bann zwer football, pa enn santer, pa enn akter, pa enn koufar, pa enn footballer, mem li mousalman. Me li bizin pran kom ero, li bizin pran kom model sa bann la, bann ki'nn fini zot lexistans dan din Allah Rabbul Alamin. Bann ki'nn fini zot din, bann ki'nn fini zot zenes pou jihad, bann ki'nn fini zot zenes dan zot devoue zot mem dan ador Allah subhanahu wa ta'ala. Frer, ser ki ena iman, nou tou nou konn pli gran lennmi de Lislam dan lepok de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sete Abu Jahal. Nou tou ki la nou konn li. Nou konn persekision ki li finn persekit Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou konn mesanste ki li finn fer a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ditor ki li finn fer avek sa Rasoul la. Nou tou nou konn sa zistwar la. E pe fer lavi de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ou pou aprann li ditor ki li finn fer anver Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me kone, frer, ser ki ena iman, limem ti konsidere kom pli gran lennmi de Lislam dan sa moman la, dan lepok de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski ou kone kisannla ki finn touy li dan jihad? Eski ou kone kisannla ki finn touy pli gran lennmi de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan jihad, Abu Jahal? Sete pa Omar radiyallahu anhu, san ki nou pe diminie kiksoz de li. Sete pa Abu Bakr, sete pa bann gran sahaba, me sete de zenes. Sete de garson. Le de garson de Afra. Raport de Abdurrahman ibn Auf. Li dir, zour lager de Badar, mo ti dan saf. E nou kone sa lepok la, lager ti koumsa, zis dan bann ranze, dan bann reling. E definitivman, kan mo pou debout, pou ena enn frer ki pou akote, enn frer kote drwat, enn frer kote gos. E definitivman, kan nou pe al lager dan sa moman la, nou kontan get kote drwat, kisannla ki akote ki fer. Parski nou kone se enn dimoun for. Li pou protez nou, inshallah, kont latak koufar. Nou get dan gos, nou trouv enn ki for ankor, nou gagn kouraz. Me selman, Abdullah ibn Auf radiyallahu anhu dir, zour lager de Badar, mo ti dan saf. Dan ran, mo finn vire e mo finn trouv de zenes dan mo kote drwat e dan kote gos. E li dir, alor, koumsi mo pa finn santi momem an sekirite par plas ki mo ete avek zot. Definitivman, vedir, kan nou pe fer jihad, enn ki akote avek nou ki for, kote drwat, kote gos, nou gagn kouraz, nou dir, wi, vedir, taler, kan kafir la pe atake, li pou defann mwa. Mem mo santi mwa dan enn pozision feb, li pou kapav defann mwa parski li for. Me li dir, mo trouv de zenes akote avek mwa. Li fini feb. Li dir, toutakou, enn ant sa de la finn dir mwa sekretman, san les so kamarad tande. Li dir, li tous li, li dir li, bes to latet. Li dir li, o mo tchatcha, montre mwa Abu Jahal. Enn zenes kote drwat pe koz ar li dousman, afin ki kote gos la pa tande. Li dir li, montre mwa Abu Jahal. Li finn dir, o mo neve, ki to pou fer avek li? Li finn reponn mwa, mo finn pran langazman avek Allah Rabbul Alamin, ki si mo trouv Abu Jahal, mo pou pran so lavi, oubien ki mo et tie avan sa. Enn zenes, frer, ser, ki ena iman. Enn zanfan. Li dir, mo finn pran langazman avek Allah Rabbul Alamin, ki si mo trouv Abu Jahal, mo pou touy li. Swa ki mo et touye avan, me mo pou touy li. Alor, deziem zanfan la osi, frer, ser, ki ena iman, li finn dir sa sahabi la mem kiksoz, sekretman, afin ki lot la pa tande. Alor, mo pa finn kontan. Alor, mo finn kontan ki mo finn et antoure de sa de la ki fer, parski kouraz e devosion ki zot ena. Enn de zenes ki pe fer, ena langazman, pe anvi ki ete touy Abu Jahal. Ki fer, lakoz bann la, lakoz Abu Jahal finn fer kiksoz anver Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li dir, mo finn montre bann la, mo finn montre toulede Abu Jahal. Alor, kan lager finn deklanse, bann la finn fransi lor li, kouma dir de fokon, fokon, vites ki ale, me li pe dekrir sa fason ki bann la finn fer la, a vites kan finn trouv Abu Jahal, kan jihad pe deklanse, kan lager finn deklare, sa vites ki bann la finn ale la, kouma dir de fokon pe anvole, pe ale, e bann la finn bat li, finn touy li. E sa de garson la, sete de garson de Afra, frer, ser, ki ena iman, de zenes 15 an. Oubien de zenes ki pankor ariv laz 15 an. Bann la finn touy pli gran lennmi de Lislam. Alor, azordi nou bann zenes, frer, ser, ki ena iman. Azordi nou bann zenes, zot lwin avek din. Zot lwin avek Koran. Zot lwin avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Zot napa respekte zot paran. Zot napa ena respe pou bann ki pli gran. Alor, la se enn lokazion. La se enn lokazion pou invit zot ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Pou montre zot ki din Allah Rabbul Alamin. Ena dimoun finn gagn lakonsepsion ki din Allah subhanahu wa ta'ala, fode ariv enn sertenn laz, fode gagn labarb blan, seve blan, a sa moman la ki pratik Lislam. Non, Lislam nou pratik li depi komansman mem. Pran depi nou finn gagn laz de piberte, ziska nou mor, nou viv nou Lislam. Nou viv nou Lislam. Sa se bann manigans satanik ki bann koufar finn dir, finn fer krwar. To ankor zenes la, to profite. Shaytan dir, to ankor zenes la, profite. Kan to gagn labarb blan, a sa moman la to met lintansion pou al hajj. A sa moman la to met lintansion pou al oumra. A sa moman la to vinn pakka namazi, frer, ser, ki ena iman. Antan ki enn zenes, si to fini to zenes dan ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala, alor, frer, ser, ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala li pou onor twa. Allah Rabbul Alamin li pou onor sa oumma la atraver nou bann zenn. Alor, o twa zenes, e o twa paran, o twa ki ena responsabilite de sa oummat la, o twa profeser ki pe ansegn bann zanfan, vinn enn lokazion pou ris zot ver Lislam, montre zot bote de Lislam, montre zot eroism de sertenn bann zenes dan sa din la, parski, frer, ser, ki ena iman, din Allah Rabbul Alamin, se pa zis pou bann vie. Din Allah subhanahu wa ta'ala, se pa zis bann ki finn marye, oubien bann ki finn gagn labarb blan, me din Allah Rabbul Alamin pou pratike, se enn ki ankor zenes, ki ankor for, ki ena kouraz, ki ena devosion pou fer din Allah subhanahu wa ta'ala avanse e pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Demann donk Allah Rabbul Alamin, li pardonn nou pou nou bann mankman, Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou afin ki nou vinn enn ki kontan Lislam. Ki Allah Rabbul Alamin li met Lislam dan nou leker. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou bann zenn kont bann fleo ki ena andeor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li met Lislam dan zot. Ki Allah Rabbul Alamin li protez nou bann zenn kont bann manigans satanik ki bann koufar pe rod fer zot krwar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez zot kont bann tantasion. Ki Allah Rabbul Alamin li protez nou bann zenn kont ladrog. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou mor lor kalimat tawhid, la ilaha illallah. E ki Allah Rabbul Alamin li donn nou Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.